Ech sinn heiansdo impressionéiert, zu wat Schüler an deem Alter fäeg sinn, dass wa se passionéiert si vun eppes, dass se dat u sech mat enger Facilitéit kënnen ëmsetzen heiansdo, déi wierklech erstaunlech ass. Wat heescht et haut Enseignant ze sinn? Ech menge mir liewen a ganz komplizéierten Zäiten, wou kee richteg weess, wat an Zukunft op eis duerkënnt. An ech mengen, haut Enseignant ze sinn heescht, jonke Leit déi Schlësselkompetenze mat op de Wee ze ginn, déi et brauch, fir an der Welt vu muer kënne sech duerchzeklappen. An ech mengen, dat ass net einfach, fir genee ze wëssen, wéi bereet een déi Jonk op d'Zukunft vir. Dat ass natierlech engersäits de Bagage vu Wëssen, mee anerwäerts och déi mënschlech Kompetenzen. Wat léieren si mech? Ech mengen einfach am Fong d'Vilfalt vun der Gesellschaft ze erkennen an am Fong dat och ze akzeptéieren an ze léieren, datt ee muss op verschidden Manéiere mat Leit ëmgoen, datt een och emol Situatiounen huet, déi méi schwéier sinn, mee datt ee muss léiere verstoen, firwat déi Situatiounen entstan sinn. Dat heescht, dat ass u sech e konstant Schaffen u sech selwer. Jo, firwat sinn ech Enseignant ginn? Am Fong hunn ech dat net vun Ufank u gewosst. Ech hunn, dat huet laang gedauert, ech hu selwer missen duerch vill Statiounen a menger schoulescher Lafbunn goen, fir zu där Conclusioun ze kommen. Mee firwat? Bon, am Endeffekt natierlech Matière vermëttelen, ech mengen, dat ass éischt, dat ass eng Saach. Mee wat natierlech dobäi kënnt, ass dee ganze mënschlechen Aspect, wat ech u sech ganz wichteg fannen, well ech vill Leit kennen, am Frëndeskrees a sou weider oder och ech selwer, wou et net ëmmer einfach war an der Schoul a wat een awer laang suivéiert huet dono a sengem Liewen. An bon, ech hu mer am Fong gesot, datt ech dat wëll besser maachen an datt ech de Jonke wëll mat eppes mat op de Wee ginn a se am Fong encouragéieren, fir hiert Liewe selwer an d'Hand ze huelen a fir selbstbestëmmt Decisioune kënnen ze treffen an hirem Liewen, well ech dat immens wichteg fannen, Initiativ kënnen ze ergräifen.